Léif Schüler, léif Elteren, léif Enseignanten, grad eréischt hu mer e Schouljoer ënner ganz schwierege Bedingungen zesummen ofgeschloss a lo steet en neit Schouljoer virun der Dier. A fir dat neit Schouljoer, do brauche mer gréisstméiglechst Normalitéit bei gréisstméiglechster Sécherheet, well béides si mer eise Schüler schëlleg. D'Erfarunge vum virum Summer, egal ob an deene Woche wou Schoul doheem huet missen organiséiert ginn oder wou mer eis mat Léier an Übungswochen ofgewiesselt hunn, wéi awer och dee Moment wou mer nees ganz Klassen zeréck an der Schoul haten, jo déi Erfarungen, déi hëllefen eis dat neit Schouljoer ze plangen. Grad ewéi e Rapport, deen d'Situatioun vum Covid 19 an eise Schoulen a bei deene Jonken hei zu Lëtzebuerg analyséiert huet, an dee Rapport, dee jo gewisen huet, datt mer duerch déi Mesurë fir de Covid 19 an de Schoulen ze bremsen, datt mer et fäerdeg bruecht hu Sécherheet kënnen ze garantéieren. An duerfir wäerte mer eben och elo nom Summer an der Kontinuitéit vun deene leschten Deeg virum Summer virufueren. D'Erfarungen an d'Analys, grad ewéi awer och déi Diskussiounen, déi ech an deene leschten Deeg mat de Schoulpartner konnt féieren, dat ass d'Basis fir e Plang fir d'Schouljoer 2021, dee mer zesumme mat den Instanze vun der Santé konnten opstellen. Fir dat neit Schouljoer, do wäerte mer vill méi geziilt op spezifesch Situatioune kënne reagéieren. Mer wäerten Ënnerscheeder maache vu Schoul zu Schoul, vu Regioun zu Regioun. An do, wou mer méi positiv Covid 19 Fäll hunn, do wäerte mer och méi staark sanitär Restriktioune proposéieren. Dat fir eben e wäitestgehend normale Schoulbetrib kënnen ze garantéieren, bei ganz grousser Sécherheet fir d'Schüler, fir d'Enseignanten, fir d'Familljen, jo fir jiddereen. Ech wënschen Iech an deene leschte Vakanzendeeg nach ganz vill Erhuelung an elo och schonn vill Courage an Zouversiicht fir déi Rentrée.